Tanemmirt tameqqrant i kunemti a tulawin, axaṭer yes-kent i tbedd taddart. Mi ara tṣeggem taddart, ad tṣeggem tmurt. Tazrigt n 2013. Arraz amezwaru tewwi-t taddart n Zubga deg Ililten. Syin d At Xlifa deg At Bu Yusef. Syin d At Zellal di tɣiwant n Swameɛ. Syin Taxliǧt deg At Bu Yusef. Taki i d tazwara. Yal tazwara tettabaɛ-itt-id tis snat. Tazrigt n 2014, taddart n Igersafen di tɣiwant n At Yeǧǧar. Syin Tizi Umalu deg At Bu Yusef. Syin d Swameɛ di tɣiwant n Swameɛ. Syin d Wat Ɛban deg Uqbil. Tazrigt nniḍen, tazrigt n 2015. Arraz amezwaru tewwi taddart Timizar, dɣa di tɣiwant n Tmizar, tebɛ-itt-id Teẓrut deg At Bu Yusef, syin d Werǧa deg At Bu Yusef, syin Taẓrut di Buzgan. Afud igerrzen, tabɣest i merra tudrin-agi i d-nebder yettekkin deg wayagi. Ad nuɣal ɣer tezrigt n 2016. Arraz amezwaru tewwi-t taddart n Bumesɛud deg Umsuḥal, syin d Awrir Uzemmur deg Uqbil, syin d Buɛwin n At Yeǧǧar, syin yerna-d ɣur-s At Ɛḍella deg At Bu Yusef, Bujlil deg Irǧen, At Izid di Suq Letnin. Taddart n At Bumesɛud, tudrin icebḥen merra, ad yeḥrez Rebbi tamurt-nneɣ akken ma tella. Tazrigt n 2017 tufrar-d Tiferdut tamezwarut n At Bu Yusef, syin Talbent di Zekri, syin d Mḥaga deg At Yeǧǧar, Ibekkaren di Buzgan, ɣur-s yerna-d Leɣrus di Meqla, syin d Ḥura di Buzgan, Izawiyen di Suq Letnin, syin Tiɣilt n At Meḥmud di Suq Letnin. Afud igerrzen. Twalam, widak iḥercen ttufraren-d snat tikkal ɣef yiwen ubrid, neɣ akka? Tazrigt n 2018, di tazwara d Azemmur Umeryem di Termitin, syin d At Sɛid di Buzgan, syin d Cebaba di Bunuḥ, syin Megdul di Termitin, yerna-d ɣur-s Tisgiwin di Buǧima, At Ɛemmar deg At Bu Waddu, Icliben deg At Bu Yusef, Bu Yiɣezrar di Friqat, At Ɛisa U Yeḥya deg At Ililten, Tamkabut deg At Bu Waddu. Merra tudrin-a, akken twalam, tudrin icebḥen, yerna d lhiba. Mi ara d-tbedreḍ akka ismawen n tudrin-nneɣ, teddu-d yid-sent lhiba. Tazrigt n 2019, d Saḥel i d-yufraren tamezwarut. Aḥuddu aḥunnu fell-akent. Syin d Icerqiyen di Mɛatqa, syin d Iẓruden di Tirmitin, Abaran di Tirmitin daɣen, Taxariǧt deg At Bu Waddu, At Ɛmer deg At Bu Waddu, At Ɛisa U Yeḥya deg At Yililten, Tafrawt deg At Yeḥya, Bu Yiɣzer di Friqat, Aẓra di Tegzirt. Tazrigt-agi, tazrigt anda i yella le super concours, neɣ taddart ifazen, ifazen. Tudrin-agi ad ilint banent-d di tezrigin yezran, syin awdent uɣalent-d di tezrigt nniḍen, neɣ di temzizzelt n tudrin ifazen, le super concours. Ad nebdu yes imi At Bumesɛud n Imsuḥal tewwi arraz amenzu di tezrigt n 2016, tewwi arraz amenzu di tezrigt n 2019 deg wayen yeɛnan le super concours. Tiferdut d arraz amenzu di tezrigt n 2017, syin Talbent n At Zekri i yewwin arraz wis sin di tezrigt n 2017. Mi ara nuɣal ɣer tezrigt n 2020, Aẓra i tamezwarut, At Ɛmer deg At Bu Waddu d tis snat, Bu Yiɣzer di Friqat, At Ɛisa U Yeḥya deg At Yililten, Tafrawt n At Yeḥya, Afensu n Larebɛa n At Yiraten, syin d At Waḍa deg Iɛeẓẓugen, Ifnayen deg At Umalu, Iclaban deg At Buyusef, At Mimun deg At Ɛekkaca. Tagi d tazrigt n 2020. Dima ad yuɣal le super concours di 2020, d Awrir Uzemmur Buqbil i yewwin arraz amenzu, Ibkaren di Buzgan, syin d At Zellal di Ṣwameɛ. Taddart n Aẓra, aṭas yerzan ɣur-s, aṭas i d-yewwin. Ad nuɣal ɣer tezrigt n 2021 ur d-telli ara, imi anfafad n Corona d times, mačči d iɣeblan i ɣ-yeǧǧan ur nxeddem ara tazrigt-agi. Yal yiwen d acu i t-iceɣben. Nekkni ussan-nni tamurt yecɣeb-itt waṭṭan, syin tceɣb-aɣ tmes yewwin aṭas n terwiḥin, dɣa ad fell-asen yeɛfu yerḥem. Tazrigt n 2022 d Iɣil n Teqḍibin di Mɛatqa i yewwin arraz amezwaru, syin d At Mimun deg At Ɛekkaca, syin d At Leḥsen deg At Yanni, Taxliǧt At Ɛettu deg Iferḥunen, Afensu Larebɛa n At Yiraten, Agni Pureɣ deg At Umalu, At Mɛemmer di Ɛin Zawiya, At Ɛziz Ilula Umalu, Ifnayen d At Umalu, d Iɣil Ibsulman di Draɛ Lmizan. Ad nuɣal ɣer le super concours dima, nfern-d ayen ifazen seg wayen ifazen. Taẓrut Buzgan, Ḥura Buzgan, syin d Igersafen deg At Yeǧǧar. Ahat waki d agzul ɣef tezrigin yezrin. Ad nsel i tulawin asfeq ɣef tudrin-agi i d-nebder. Yal taddart tufrar-d, yal taddart tesɛa isem-is, yal taddart tḥureb ɣef merra widak ixedmen tudrin.